Ou te faatalofa atu foi i le mamalu tele o si o tatou atunuu, ua tatou ulia mai foi ia le faaiuga o lenei vaiaso, ia ua tatou feiloai foi e pei ona i ai polokalame masani o le otootoga o mea na tutupu i Samoa nei. E muamua atu i tatou tala mai le Faamasinoga i lenei vaiaso. Ua faasala nei i le 6 masina i le falepuipui i lona uniaina o fualaau faasaina le aisa ma se paipa. Ua faatau epa 52 tausaga ua faasala le Faamasinoga Maualuga i le 6 masina i le falepuipui ina ua faamaonia lona moliaga o le umiaina lea o fualaau faasaina. Na amata mai le fua o le Faamasinoga i le 12 masina, peitai, na toesea nisi o masina ona o nisi o itu lelei na faailoa i luma o le Faamasinoga. I le tuuina mai ai le faaiuga a lana Afioga Niava Mata Tuatagaloa, e 6 masina e faasala ai i lona umia o fualaau faasaina o le aisa. O le vaiaso, 4 vaiaso e faasala ai le umiaina o se paipa e faaaoga i le aisa. O nei faasalaga e tuli faatasi ae o le a toesea mai ai aso sa nofo taofia ai. Na taumafai atu le tamaitai loia o Nasa Iuni Sapolu, o lo o tulai mo Faatau Epa i lana talosaga mo se 3 masina e amata mai ai le fua ma le vaai a le Faamasinoga, peitai, e le i talia e le Afioga Niava Mata Tuatagaloa. I faamaumauga a le Itua Leoleo, o le tama ia Faatau Epa na taofia mai ma molia e leoleo i le 2 tausaga talu ai po o le 2021, e tusa ma le 0.3 le mamafa o se pauta o le aisa sa maua i lea tama. I le osofaiga a le Matagaluega o Leoleo i le vaiaso talu ai i le afioaga o Puipaa, na taofia ai mai ai nisi se toa-11 e aofia ai ma lea tama e suafa ia Faatau Epa. Lea ua faasala nei i le falepuipui ua faasala nei i lona moliaga e pei ona molia ai i le 2 tausaga talu ai, ae o lo o talia se tasi foi o mataupu pei ona moli ai o ia faatasi ma nisi mai le afioaga o Puipaa. E 10,000 se meaalofa tupe ua foai e le faletupe o le ANZ mo le Sosaiete o le Kanesa. O le amataga o lenei vaiaso na tauaao ai e le alii pule o le ANZ, le susuga ia Sankaran Tondon, se foai mo le taumafaiga ma le faalauiloa a le Sosaiete a le Kanesa e pei ona autū ai ia lenei masina o taumafaiga ua tuufaatasia ma ua faaulutalaina Together We Make a Difference. Ua manatu ai le aufaigaluega a le Faletupe le ANZ i se fesoasoani i taumafaiga e pei ona faataua ai lenei masina ua faaigoaina o le Pinktober. Ua latou tutū faatasi ai ma suia ai ina ia faia se suiga e tusa ai ma taumafaiga ina ia faaitiitia ma tetee atu i le faamai o le kanesa. O le Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina, Valasi Tafito Toomaga Selesele, na saunoa i le saunoaga autu, o le Pinktober o le masina mo tagatanuu ma faalapotopotoga uma e omai e tutū faatasi e fai se suiga i aoaoga ma sailiga tupe po o fundraising mo so o se auala latou te tetee ma taumafai e faaitiitia ai le mamalu o le atunuu o lo o faapena ona aafia i le kanesa. O le Peresetene o le Sosaiete o le Kanesa i Samoa nei, le Afioga Sua John Ryan, na saunoa e faafetaia le foai ma le faiga paaga a le faletupe e tusa o lenei seleni. Mai le Matagaluega a Leoleo ua taofia leoleo se alii sa ia faafoeina se taavale na mafua ai ona maliu se tamaitai Saina. Na faamaonia mai e Papalii Monalisa Tiaiketi, o le Sui Komesina o le Matagaluega o Leoleo. Saunoa Papalii, e 38 tausaga o se tama mai le afioaga o Malie ua taofia e le Matagaluega i le faaiuga o le vaiaso. O lenei faalavelave na tulai mai i le aso 24 o le masina talu ai o Setema i le auala ua faaigoaina o le Vaitele Street e latalata i le pamu penisini i Vailoa. Pe tusa lea o le itula e 4 i le vaveao e pei ona saunoa ai le Sui Komesina. O le faalavelave lea ua faapena ona lavea ma fano ai le soifua o le tamaitai Saina e le i mafai ona tu le taavale i le taimi na tupu ai le faalavelave, ae le i mafai foi ona oo ifo le ave taavale ma faailoa le Ofisa o Leoleo le faalavelave. Na faasalalau e le Matagaluega o Leoleo i luga o upega televave le talosagaina e le mamalu o le atunuu ina ia faapena ona latou faailoa mai ni faamatalaga e faasolo ai a latou suesuega. Ua savalia mai le 2 vaiaso talu ona tulai mai le faalavelave, peitai o lea faatoa maua ia le na ia faafoeina le taavale. O le aso 16 o Oketopa o le a tulai ai i luma o le Faamasinoga Maualuga e tali ona moliaga o le ave taavale matautia ua mafua ai le maliu. I nisi o tatou tala, ua asiasi mai nisi o alo o le atunuu o lo o taaalo i le paga mamafa po o le faipelega lea o lo o faapena ona faaigoaina o le MMA. O le auso ua faapena ona lauiloa i le suafa Tafa Brothers e pei ona iloa ai le alii o Justin Tafa ma lona uso o Juna Tafa. O i laua uma ia o lo o faapena ona taaalo i lea taaloga o le faiga pelei. I se faatalatalanoaga ma le tina ia Pouli, na ia taua ai o le fanau sa auai muamua i le taaloga o le lakapi, peitai, ua faafuaseia lava ona suia le taaloga ua fiafia i ai. Na fautua ma tuualalo atu le fanau ou te le fia vaai i le taaloga, e le na o le fusu a o le kiki ia ma taavavale foi i luga o le foloa. It is very dangerous. Ae ua le mafai lava le fanau ua fiafia i lea foi ituaiga taaloga. Ae o se taaloga e tele i le lalolagi, e tele tupe e maua ai. Na taua foi e le tina ia Pouli, o lona tuaa o se tagata ua leva i le taaloga o le faipele. Atonu o le auala lea o lo o faapena ona tosina ai le fanau e faaauau le taaloga e pei ona sa agai mai ai le lona tuaa. I se finagalo o le alii o Justin, o lo o ia faamoemoe i se taimi e fia faia ni faalauiloa ma pokalame i tupulaga talavou e faailoa ai le ituaiga taaloga, aemaise o le lumanai manuia o aiga. Na tuualalo le lava i le taaloga e auai ai, e taua le faamaoni, ae a fia auai foi i lea ituaiga taaloga, o se taaloga ua faapena ona iloa tele i le lalolagi ma e manuia ai aiga. O le fautuaga a le tina ia Pouli le tupulaga e lelei lou faaalo le malosi i taaloga faipele e maua ai tupe, nai lo le fusu i nofoaga faitele po o le maketi e maimau ai le taimi. O le a toe taliu le faigamalaga i tapenaga mo le isi 3 vaiaso o lo o faapena ona fuafua e amataina ai se tasi o taaloga rematch ma se tasi o alii mai Amerika e pei ona taua e Justin i se faatalatalanoaga. Ma le tatou tala mulimuli, ua amata ona maua le toomaga o le aufaifaatoaga i le faaleagaina lea o meatoto e mafua mai i le taaloa o puaa po o meatuaolo. O le ogatotonu o lenei vaiaso na faailoa ai le pokalame a le Ofisa o Faatoaga le faailoaina lea o le faaaogaina o mailei e pue ai ia puaa po o meatuaolo o lo o faapena ona taaloa. I le saunoaga autu na saunoa ai le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva, le Afioga Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi Smith, o le pokalame lenei o le a fesoasoani tele i le faafitauli o lo o feagai ma le aufaifaatoaga o le satia lea o meatoto ma o se fili ua numera tasi i le aufaifaatoaga ma ua faatuputeleina. E lua ni mailei na malaga mai ma se tasi po o sui o nisi o le kamupani mai Amerika o lo o latou faapena ona tapenaina ma okaina ai nisi o mailei. Saunoa le Afioga i le Minisita e 10 mailei o lo o faapena ona aumaia i lea kamupani e faamoemoe e 5 mo Upolu, 5 mo Savaii. O le tasi lenei o fuafuaga a le Matagaluega sa fuafua i luga o manaoga ma le popolega o le aufaifaatoaga a Samoa e pei ona faaoifo i totonu o le Matagaluega. O se faaopoopoga na o tatou tala po o totoga o mea na tupu i Samoa nei. Manuia tele le faaiuga o lenei vaiaso, tatou toe fetapa'i i le vaiaso muamua o la outou auauna o Gana Savea. Soifua ma ia manuia.